keset Tallinna linna asuv Hobujaama busside lõpppeatus on plaanis sealt ära kolida. Hinnaline maa-ala väärib paremat lahendust. Vana kalamaja väikseid amortiseerunud maju ootab ees lammutamine. Kadriorus peeti maha Mölki Tallinn Open 2023 võistlused Soome ja Eesti vahel. Tere õhtus, sõbrad, on teisipäev, 6. juuni, TV3 eetris, Tallinna uudised. Balti jaama piirkonda ootavad ees suured muutused. Lisaks vana kalamaja tänava uuendusele on plaanis Kopli tänava äärde ehitada ka kaasaegsed kõrgemad hooned. Uurime, mis saab vanadest majadest, mis seni piirkonda iseloomustanud. Kopli 2 aadressil on praegu nagu näha siis parkimisplats ja selle kõrval on üks umbes sajandi vanune hoone, aga juba sügisest hakatakse siia asemele ehitama 5-kordset korterelamut. Uue eksklusiivse kortermaja lahendus selgus arhitektuuri konkursilt, mille võitis Hayashi Kroshmit ja arhitektuuribüroo. 5-kordse maja esimesele korrusele tulevad äriruumid koos kohvikute ja kaubanduspindadega. Me ei ole siia ühte suurt nii-öelda massiivset fassaadi projekteerinud, vaid hoone on liigendatud 3 väiksemaks mahuks. Ehk tähendab, et see on nagu 3 trepikojaga just sellel eesmärgil, et ta sobituks siia keskkonda võimalikult hästi. Algselt planeeriti säilitada ka krundil asuv ajalooline hoone, kuid hinnates maja olukorda sellest loobuti. Võtsime ka ekspertarvamuse muinsuskaitseametilt, oli järeldus see, et kuna antud hoone on ühest küljest nii amortiseerunud, teisest küljest on seda hoonet korduvalt juba ümber ehitatud ja kohandatud selliselt, et muinsuskaitselik väärtus antud hoonel puudub, nii et sellest tulenevalt leidsime, et me ei saa seda säilitada. Kõrvalasuv krunt ootab samuti arendamist. Detailplaneering ei ole sellele veel kehtestatud, kui plaanis on siis see vana maja säilitada täies mahus ning uus hoone ehitada selle vana maja taha. Magus krunt asub ka kõrval Kopli 4 kinnistul, hetkel on seal veel arenduse koha pealt vaikne. Roheline puumaja on linnaosa üldplaneeringus määratud väärtusliku üksikhoonena, ehk see jääb alles, kuid praeguse alkoholipoe võib tulevikus maha lammutada. Kõrguse mõttes jääb piirkonnas dominandiks praegune Eesti Kunstiakadeemia hoone. Uutel arendustel on maksimum kõrgus 5 korrust tagasi astega. Et ka siin nüüd see küsimus, et kas need vanad hooned säilitada, vanad armsad väiksed hooned või ehitada siia suuremad hooned, mitte natuke, mis on ikkagi väiksed, aga natuke suuremad hooned, mis pakuvad siis rohkem aktiivsust linna, toovad rohkem elanike linna. Need ongi sellised võistlevad kontseptsioonid ja igas kohas neid vaadatakse. Augustis saab valmis ka vana kalamaja tänava uuendus, mis muudab piirkonna paremini ligipääsetavaks ka jalgsi. Me räägime siin ju bastioni väliservast. See peaks olema jällegi selline ikkagi suhteliselt aktiivne esimese korruse äripindadega teenuseid pakkuv, kohvikuid pakkuv. Ja selleks on teatavad hoonestuskõrgust ja hoonestusteedust ka vaja. Hobujaamade busside lõpppeatus keset Tallinna kesklinna on otsustatud sealt ära viia. Uue trammitee valmimisega on plaani võetud selle suure ala otstarbekam kasutamine. Hobujaama lõpppeatus plaanitakse perspektiivis kaotada. Kuidas busside teekond ümber mängitakse, seda veel mõeldakse. Tallinna linnatranspordi juhatuse esimees Kaido Padar ütleb, et bussiliinid võiksid sõita lihtsalt läbi kesklinna. See annaks igale liinile parema täituvuse ja inimene ei peaks enam kesklinnas ümber istuma. Tulevad 4 uut liini, mis hakkavad sõitma ühest linna otsast teise ja esimesed liinid algavad siis 3. juulist. Ühistransport peab olema mugav ja meie linn ei ole nii suur, et bussi võiks sõita ühest linna otsast teise ja läbi selle me vähendame ka kindlasti kesklinna bussikoormust. Hobujaama lõpppeatuse kaotamine nii kergelt siiski ei lähe. Praegu on kesklinnas busside lõpppeatused ja neid päevapealt muuta pole võimalik. Kindlasti, ka meil on ju väga paljud liinid, mis lõpetavad kesklinnas, et busside parkimisala peab kindlasti olema. Hobujaama bussipeatus annab ruumi Vanasadama trammiliinile. See soojak, mis on mõeldud bussijuhtidele, näitab ka, et see on ajutine lahendus. Tallinn paistab teiste pealinnade seas silma selle poolest, et ressursside korduv kasutusele ehk ringmajandusele pööratakse nii praktikas kui ka dokumentides tähelepanu. Ometi on veel arenguruumi, nii seisab ringmajanduse OECD raportis. Tuleb välja, et ettevõtete ja inimeste teadlikkus ringmajandusest on küllaltki madal.
Loodusressurss on piiratud, mistõttu muutub üha olulisemaks ringmajandus. Kui seni domineerinud lineaarne majandusmudel ehk tooda tarbiviska minema vajab suurt kogust sisendit ning tekitab ühtlasi palju kasutuid jäätmeid, siis ringmajandus on suunatud materjalide korduskasutusele, parandamisele ja ringlusesse võtmisele. Kui öeldakse, mis on ringmajandus, siis tihti tõmmatakse ju paralleel sinna vahele, et see on jäätmemajandus. Et nüüd minna sellest kaugemale, et ka tavainimesed aru saaksid, et ringmajandus ei ole pelgalt jäätmete liigiti kogumine ja nii-öelda paranduskultuur, vaid see on tegelikult hõlmab kõiki valdkondi. Tallinn on ringmajandust edukalt ellu viinud näiteks Pääsküla ja Paljassaare jäätmejaamade juurde loodud korduskasutusruumi loomise või uuskasutuskeskuste juurde rajatud õmblus- ja parandustöökodade näol. Jäätmejaama me näeme, et viiakse väga palju selliseid asju, mis tegelikult mõne jaoks on jäätmed, aga tegelikult on väga korralikud. Ehk siis on olemas ruum, kuhu on võimalik oma asju jätta ja keegi teine, kes neid siis soovib, saab need sealt tasuta siis võtta. Ja parandustöökodade osas on nii, et me üritame iga jäätmejaama juurde mingile kindlale asjade parandamisele keskenduda. Ütleme, on siis need kas jalgrattad või on mingisugune puiduparandustöökoda või on mööbli restaureerimine, et siis igal pool oleks keskendunud kindlale asjale. Valdkond, kus samuti ringmajandus linnas tuleks rakendada, on elamumajandus. Et kas meil on tarvis ehitada juurde uusi hooneid või fookus saab olla ka olemasolevate hoonete renoveerimisel ja ringmajanduse kontekstis järgmistel aastatel täiesti kindlasti on see üks meie kõige olulisemaid eesmärke. Äsja valminud OECD raport ringmajandusest Tallinnas toob välja, et siin edusamm on juba see, et ringmajanduse aspekt on välja toodud linna strateegilistes dokumentides. In the new waste strategy plan there will be much room for reuse and many other initiatives that are contemplating within a circular economy approach. Paraku on ettevõtete ja elanikkonna teadlikkus ringmajandusest väike, paneb raport Tallinnale pahaks. Samuti puuduvad Tallinnast piisavad rahalisest siimulid, et edendada ringmajandusele üleminekut, nii et arenguruumi on. Eesti kõige loodussõbralikumaid koole ja lasteaedu tunnustati rohelise lipumärgisega. Roheline lipp antakse koolidele ja lasteaedadele, kes aitavad kaasa vastutustundlike, keskkonda hoidvate ja väärtustavate inimeste kujunemisele. Üle Eesti pälvisid rohelise lipu 62 õppeasutust, neist pea pooled Tallinnas. Järjest enam õppeasutusi panustavad keskkonda säästvasse mõtteviisi. Sel aastal tunnustati keskkonnamärgisega roheline lipp kokku 62 kooli ja lasteaeda. Nendest enam kui pooled asuvad Tallinnas. Selleks, et tunnustus välja teenida, on õpitud biojäätmeid vähendama, energiat kokku hoidma, asju taaskasutama ja üleüldiselt loodust rohkem austama. Mulle väga meeldib loodus, suhtun hästi sellesse, meie kool ka, et oleme sellised loodussõbralikud. Kindlasti ei tohi prügi maha visata, ei tohi niisama lõhkuda asju. Kui sa oled nagu meres või nagu ujub või midagi sellist, et ja siis sa näiteks ei viska nagu prügi, mis sul nagu alles jääb, seda ei viska nagu merre, sest nagu selle võivad ju kalad ära süüa ja nad võivad näiteks kinni ka jääda ja siis nad võivad nagu niimoodi ära surra. Õppeasutused, keda rohelise lipu märgisega tunnustatakse, on liitunud rohelise kooli programmiga, mille eesmärgiks on aidata lastel ja noortel kujuneda jätkusuutlikult mõtlevateks keskkonda hoidvateks inimesteks. Pealinna õppeasutustest juba neljandat korda said rohelise lipu näiteks Tallinna Kristiine lasteaed, Kadrioru Saksa gümnaasium, Tallinna Mustamäe reaalgümnaasium ja Tallinna ühisgümnaasium. Me oleme looduse osa. Me paratamatult peame olema suurendama oma teadlikust, oma mõistmist, miks need asjad on niimoodi või teistmoodi, siis oskame, tunneme ennast ise paremini ja meil on ka keskkond tunneb ennast paremini, kui inimesed siin toimetavad. Sellel aastal torkab eriti silma see, et kasvatatakse hästi palju toidu taimi ja mitte ainult ei kasvatata neid taimi, vaid kasutatakse ise kogutud seemneid, tehakse ise mulda, kompost mulda, siis külvatakse, kasvatatakse ja tegelikult siis ka süüakse, kasutatakse matemaatika õppimisel viljadel vahendamist. Just putukatele mõeldes jäätakse koolide ja lasteaedade hoovides üha enam suuri alasid niitmata. Meisterdatakse putuka hotelle, paigaldatakse lindudele ja oravatele pesakaste. Siiamaani koolid on ka väga hästi hakkama saanud. Seetõttu me võime öelda, et meie koolid on rohelise pealinna lipulaevad. Kas teie teadsite, et mölki on maailma kõige populaarseim õuemäng või seda,
et mölki mängimises toimuvad üle maailma ka meistrivõistlused. Kadriorus peeti eestlaste ja soomlaste vahel maha kõrgetasemeline võistlus Tallinn Open 2023. Mölkimängu ajalugu ulatub sajandite taha. Nagu golfile panid kunaga aluse karjused vanal Inglismaal, nii on see mäng arenenud sajandite jooksul Soome aladel. Osavust ja õnne nõudas mängus tuleb puust nuiega 3-4 meetri pealt tabada nummerdatud kurikaid, mida kokku on 12. Kui õnnestub ümber lükata üks kurikas, siis saab võistleja sellise arvu punkte, nagu karikal kirjas on. See on 100 aastat vana mäng ja kui oli talvesõda, siis nii kaua kui lahingud ei käinud, mängiti kaitsekraavides mölkit. Et praegu on populaarsus nii suureks läinud, et arvatavasti mängib seda terves maailmas 200 miljonit inimest. Päris palju. No siia on kokku tulnud täna ligi 70 võistkonda, sai ma aru? Jah, ligi 70 võistkonda, nendest pooled on peaaegu Soomest, tulevad nädala vahetuseks Tallinna, nii-öelda aega veetma pluss võistlema. Aga samas on terves Euroopas iga nädala vahetus käivad mängud ja näiteks ülejärgmine maailmameistrivõistlused on juba Jaapani seltsene. Mölke on lihtne kogupere mäng, mis sobib igas vanuses, pikkuses ja kaalus inimestele. See meenutab paljusid muid viskemänge, kas või nagu näiteks Prantsuse päritolu petang. Soomes pärit mölkimängi ja suvi teab täpselt, mis selle mängu eriliseks teeb. Mun mielestä mölkystä tekee erityisen kiinnostavan se, että täällä naiset voi pelata, miehet, vanhat ja nuoret. Ja taktiikalla on tosi iso merkitys. Siinä, että kuinka pärjää. Että ei ainoastaan se heittotaito, mutta myös se, että pystyy vähän ajattelemaan, niin tekee tästä jännittävän pelin. Sopii kaikille. Naljaga pooleks öeldes, hymn on meil soomlastega yksi, lipuvärit erinevat. Kummat siis võitta võiksid? On kyllä niin tasainen peli, nyt en tiedä, mutta ehkä toivoo tämä eestiläiset. Kui teil kodus mõnd head teost lugedes igav peaks hakkama, siis Rotermanni kvartalis saab nüüd raamatuid lugedes ka tomateid noppida. Suvist raamatukogu varustab lugemisvaraga Eesti Rahvusraamatukogu. Tallinnas on avatud uus raamatukogu. Pisike küll, aga väga huvitava kontseptsiooniga. Nimelt siin Rotermanni kvartalis minu selja tagase pisike kasvuhoone ei sisalda mitte ainult tomatitaimi, vaid siin on ka hulgi erinevaid raamatuid, mida iga mööduja saab endaga kaasa võtta ja kui raamat väga meeldima hakkab, siis võib sellega endale jätta. Tomatite valmimis tuleb küll veel veidi oodata, küll aga Rahvusraamatukogu varudes toodud head lugemist võib juba kasvuhoonesse sirvima tulla. Valikust leiab näiteks nii eestikeelseid kriminaalromaane kui ka inglise ja soomekeelsed kirjandust maailma eri paikadest. Kasvuhoone raamatukogu pole tänu oma asukohale seni külastajate eest varju jäänud. No ma pean hästi aus olema, et me oleme täna toonud siia juba selle nädala pooleteise jooksul umbes 4 autotäit raamatuid, et see on osutunud äärmiselt populaarseks, et siis kui need tulid ja kui me need esimest kasti lahti võtsime, siis hästi tore oli just see, et siin oli nii, ma ei tea, Tom õppib rahamängu kui ka siis Tallinna arhitektuuri raamatuid, et tõesti igale, ma arvan, nagu huvilisele siit leidub endale vastavat raamatud. Raamatukogu Rotermanni kvartalis on avatud kuni suve lõpuni iga päev kella 8 hommikul kuni 7 õhtul. Ka kodus tolmu koguvaid raamatuid võib tuua selle kasvuhoone riiulitele uut lugejat ootama. Ilm läheb soojemaks lähipäeval kuni 23 graadi sooja, kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Ööhakul on vähese pilvisusega pärast keskööd selge ja kuiv ilm. Õhutemperatuur öösel plus 6 kuni plus 8 graadi. Päeval on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja kolmapäeval 18 graadi. Öösel vastu neljapäeva selge sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel plus 5 kuni plus 7 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõunal on pilvisem ja sajab hoovihma. Sooja neljapäevaks 21 graadi. Öösel vastu reedet selge sajuta ilm, õhutemperatuur öösel plus 5 kuni plus 7 graadi. Päev on päikesepaisteline. Sooja ootame reedeks 16 graadi. Head sõbrad, see oli teisipäev 6. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!